Ini cerita berkaitan dengan umat-umat dahulu. Yang berat-berat, parut-parut dia kena ni. Kita tak sampai tahu. Itulah dia. Maksud dia, masing-masing itu kami berikan kepada mereka seksa sebabnya adalah dosa mereka. Di antara mereka ada yang kami timpakan dengan hujan batu kerikil yang hebat, yang ganas. Di antara mereka itu ada kami timpakan dengan suara keras yang menyebabkan mereka itu kematian. Antara mereka itu kami benamkan dalam bumi. Ada yang kami tenggelamkan dia. Dan Allah Ta'ala bukanlah zalim terhadap hamba dia, tapi mereka sebenarnya yang menzalimi diri mereka sendiri. Maka ditimpakan azab itu adalah kerana sebab dosa dan maksiat mereka. Wal'iyazubillah. Teman-teman semua, sedang penonton dan pendengar sekalian, yang khususnya ialah bersyukur kepada Allah Ta'ala dengan musibah yang menimpa kita. Kenapa? Kerana supaya kita ini bersedia. Sebenarnya kita ini telah pun berada pada penghujung akhir zaman. Maka musibah yang menimpa kita, yang mungkin tak menimpa kita, yang kita lihat pada dunia zaman kita sekarang ini, banjir besar, gempa, taufan dan sebagainya itu, kenapa? Kerana kita sebenarnya, supaya boleh sedarkan kita sebenarnya adalah berada pada hujung kepada akhir zaman. Nabi bersabda, tidak akan terjadi kiamat sehingga langit menurunkan hujan yang tak mampu ditahan oleh rumah-rumah. Ini antara mafhum hadis Nabi SAW. Jadi teman-teman semua, ini benar-benar berlaku. Kita lihat pada zaman kita ini, seperti pada tahun lepas, bagaimana musibah banjir yang besar, yang banyak mengalami kerugian daripada sahabat handai kita, sanak saudara kita di pantai barat dan juga di sebahagian timur sendiri. Dan yang khususnya bila kita ditimpa musibah, cara kita untuk bersyukur, sebenarnya ia merupakan satu medan untuk kita membuat kebaikan. Bila kawan kita ditimpa musibah dan yang diuji dengan perkara tersebut, maka kita boleh menghulurkan sumbangan, membantu dia. Kita lihat bagaimana kawan-kawan kita diuji dengan banjir, maka di kalangan kita mengerahkan tenaga dan juga bantuan, hantar bantuan, misi kemanusiaan, membersihkan rumah-rumah mereka dengan lumpur tersebut yang tingginya sampai berkaki-kaki ataupun tenggelam seluruh rumahnya dengan banjir tersebut. Kita bantu dia, memberikan pakaian, makanan dan juga perabot untuk membaik pulih kehidupan mereka daripada sebelumnya. Jadi kita fikir benda-benda begini, maka sebenarnya Allah Ta'ala banyak ingin memberikan ganjaran kepada kita. Teman-teman semua, di samping itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan ujian kepada kita. Kenapa? Kerana sebenarnya ujian itu merupakan di antara perkara yang Allah Ta'ala berikan pada awal kepada kita, tidak ditangguhkan. Berikan pada awal, tidak ditangguhkan ke akhirat. Kalaulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menangguhkan setiap daripada ujian itu kepada kita di akhirat, maka tidak ada tempat lain untuk kita menanggung ujian itu, melainkan tempatnya adalah tempat yang buruk, paling buruk, iaitu tempat neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan ketika ditimpa dengan ujian tersebut, kita tidak ada cara dah untuk merawat musibah tadi. Kalau kita di dunia, diawalkan di dunia, kita ditimpa dengan sakit dan sebagainya, ada cara kita ini boleh merawat musibah kita ataupun kesakitan kita tadi. Mungkin dengan cara kita cocok ataupun operate dan sebagainya, orang pergi melawat kita, bawa pisang, standar kesikat, ikutlah kan. Bagi hadiah pada kita, bagi kirim duit dan sebagainya, salam kirim duit dan sebagainya, kita rasa segar. Orang bagi nasihat, kata-kata semangat pada kita, dia kata tak lama dah ni, ada wilayah berat lagi deh, insyaAllah segar, kita pun kata segar. Jadi kata-kata semangat itu menyebabkan kita boleh pulih daripada musibah yang menimpa kita. Maka itu ada cara ketika kita berada di dunia. Tapi kalaulah ditakhirkan ke akhirat, bagaimana caranya untuk kita pulih sedangkan kita telah pun diuji ataupun dimasukkan ke dalam neraka Allah Ta'ala. Wal'iyazubillah. Maksudnya Allah Ta'ala mendahulukan ujian itu, maksudnya Allah Ta'ala ingin menyuruh ataupun ingin kita ini supaya kita ini kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala.